Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani imene ndadza nayo msiku la lero ndi nkhani yochititsa jenkha imene ndiyozizirisa mafupa komanso yozizirisa nkhongono kamba kazomwe zachitika. Ndipo nkhani yonse ndiyakuti monga tikudziwa kuti nyumba zokhala ma president monga Kamuzu Palace ndi imodzi mwa nyumba zimene nzolemekezeka kwambiri mdziko lino la Malawi. Monga tonse tikudziwa kumakhala ma jewels kapena kuti zinthu zokongolesa zosiyanasiyana, koma chinthu china chodabwisa chimene nchogwiritsa shoko thupi chachitika. Monga tonse tikudziwa kuti kusatira masankho apa 16 September pomwe masankho adakaponya kuti apeze mtsogoleri wina watsopano yemwe tonse tikudziwa kuti panopa tidakali m'manjano mwa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo kusatira ku masankho amenewa ndiye kuti amene ankakhala ku nyumba zachifumu za dziko lino amene ndi mtsogoleri wapita uja ndiye kuti udachoka mnyumbazo. Ndipo onse amene ali maofesi oyang'anira nyumbazi ndiye kuti ndi atsopano. Ndipo malingana ndi kafukufuku yemwe wachitika kupyolera maofesi atsopano amene asankhidwa amene ndi oyendesa mnyumba za boma, zapezeka kunena kuti nyumba zachifumu zimene ndi zokhala mtsogoleri wa dziko lino zili ndi mavuto angapo. Koma nyumba zomwe tikuzikambazi ndi zimene zimakhala zikuperekeredwa ndalama chaka ndi chaka, mabiliyoni amene amatuluka mu bajeti ya dziko lino, ndi kuti nyumbazi zizikonzesedwa ndi kuchitidwa maintain pa chaka chilichonse. Koma malingana ndi zomwe zapezeka Tuesday zafotokoza nkhani ina yosiyana ndi momwe tikukufotokozerani kuti chaka chilichonse kumaperekedwa mabiliyons amene amayenereka kugwira ntchito mu ganizo lokonzesera zonse zimene sizili bwino. Koma malingana ndi malipoti amene atuluka Tuesday zapezeka kuti panali kulekerera komanso kuononga ndi kusasamala katundu wa boma. Ndipo nkhani sikungokhala yochititsa jenkha komanso yophwanya thupi, komanso ndi nkhani imodzi imene ndiyoswa mtima kamba kunena kuti zapezeka kuti malo ambiri mu nyumba zachifumu za dziko lino malo apa ground ndipo osasamalirika, komanso mapaipi ambiri adaswekasweka ndi kuti amangothonya kapena kuti kutulutsa madzi. Ndipo malumu ambiri a mu nyumba zachifumu ndi malumu osasamalirika, ndipo zapezekanso kuti zinthu monga ma refrigerator komanso zipangizo za kujimu komanso ma TV sets ndi ma decoder komanso ma office furniture kapena kuti mipando yopezeka ma office padakali pano sikupezeka mu nyumba zachifumuzi. Ndiponso ku kitchen imene kumachitikira zophikira ma president kumenekonso kudayang'anidwa ndipo kwapezeka kunena kuti pali zinthu zingapo zimene sizikupezeka. Ndipo mu ripoti limene latuluka zikuonetsa kuti mbale komanso zovala zimene amavala makhuki komanso ndi zinthu zina zimene zimayeneka kupezeka ku kitchen sizikupezekanso. Komanso malo ena monga staff quarters condition yake padakali pano sili bwino kamba kunena kuti makoma ake apezeka olembedwa zomwe zaonetsa vandalism komanso makapesi ake ndi onyosoka ndipo zinthu zina zidachosedwa. Ndipo mu nyumba zingapo zachifumu mapaipi ambiri adaphwanyika ndipo madzi amangoyenda opanda control, mwa njira ina amayenda mwauve choncho. Komanso ma air conditioner adachitidwa dismantle kapena kuti kuphwasulidwa kuchosedwa ma walls makoma mmeneyo amayikidwa. Komanso ma water meters kapena kuti mamita amene amaonesa chiwerengero cha ndalama za madzi omwe mwagwiritsa ntchito zinapezeka kuti sizikupezeka. Ndipo imodzi mwa maroom ku nyumba ya Kamuzu Palace mwapezeka kuti mudali zipserepseri za BB ya munthu ngati munthu amachita kupaka pa khoma. Koma zomwe tikukambazi zapezeka ku nyumba zachifumu zimene ndi nyumba amakhala ma president president's residence, ndi kumene tikukamba kuti kwapezeka zinthu zochititsa manyazi chonchizi. Ndipo polankhulapo mmodzi mwa ma senior official amene akugwira ntchito ku nyumba zachifumu afotokoza kunena kuti condition imene yapezeka Tuesday ndiyocheperako mwina malingana ndi masiku ambuyomu, pokamba kunena kuti mbuyomu kudali koyipisisa kuposanso mmene apezera apapa. Ndipo iwo afotokoza kuti apeza motero kamba kunena kuti zinthu zina zayamba kukonzedwa ndi malo ena ayamba kuchitidwa clean up, koma malingana ndi masiku ambuyomu kumaloko kunali wesi
mosiyanirako ndi momwe apezera pamenepa. Ndipo padakali pano kumaloku kwayenjezeredwa ma security officers ndi cholinga choti achite guard ku nyumbayi kuti katundu wina asapitirire kusowa. Koma condition yomwe tikuyikambayi iyazesa mafunso, ndipo mafunso ndionera kuti ndalama zimene anthu amapereka zimene ni misonkho ya Malawi zomwe zimaonesedwa mu budget yokonzesera nyumba zachifumu zimagwira ntchito yanji. Popeza mchaka chilichonse cha boma, budget iliyonse ya boma kudzera ku office ija ya Office of the President and Cabinet yochedwa OPC imalandira ndalama zimene zimachitidwa allocate kuti zigwiritsidwe ntchito mu ma state residence mu nyumba za boma monga Kamuzu Palace imene ikupezeka ku Lilongwe, Sanjika Palace mu mzinda wa Blantyre, Chikoko Bay imene ikupezeka mu Kumangochi komanso Mzuzu State Lodge. Zimene ndalama zimachitidwa allocate ndi ganizo loti zikonzeseredwe ku nyumba zimenezi. Ndipo malingana ndi ma official records amene ndiochokera mchaka cha 2019 kufika mchaka cha 2024 nyumba za boma zakhala zikupasidwa ndalama pafupifupi ma billions pa chaka chilichonse kuti nyumbazi zikonzesedwera kuti zizioneka bwino ndi chiliyonse chimene sichili bwino chimene sichili malo mwake chikuyeneka kukonzedwa immediately. Ndipo zinthu zina zimene zimachitidwa allocate mukupyolera mu ndalama imene ndikuti amachita allocate kuti nkhani yachitetezo ikhale yapamwamba komanso mipando ina imene sili bwino kuyeneka kusinthidwa komanso pakuyeneka pakhale kuonesa kuti zinthu zina zokhuza mkati monga ku kitchen zomwe sizili zoyenera zikuyeneka kuchosedwa ndi kuti zibwerenso zasopano. Koma sopano zatheka bwanji kunena kuti ku nyumba imene ndiyokhala mtsogoleri wa dziko lino kukakhale kuchitisa manyazi monga choncho. Ndipo mafunso amene akufunsana anthu ndonena kuti ndi ndani amene zikunkhuza zakulekerera zakusasamala kwa malo amenewa, nanga ma billions amene amaperekedwa kuti achitire maintain katundu wa bomayi akupita kuti ma billions amenewa. Ndipo malingana ndi yemwe wangosankhidwa kumene amene ndi Director of State Residence amene ndi Akiso Dagamau asimikiza kupyolera mu office yawo kunena kuti padakali pano sadamalizise zofufuza za nkhani kuti izi zachitika motere chifukwa chani popeza ndalama za boma zimaperekedwa kuti malowa azikonzesedwera. Kotero padakali pano angosimikiza kuti ndizoona kunena kuti malowo ali chiyipire koma sadapitirize kafukufuku wawo kuti apeze ndalama zimene zimatumizidwa kuti zikonzesedwera malowo kuti zayenda motani. Ndipo yo mawu awo adakufotokoza kunena kuti chimene yangochita pano pa ndi ma handover ndi ma chief staff amene adali mu ulamuliro wa Dr. Lazarus McCaffrey Chakwera. Nkoma nkhani yakufufuza za kuonongeka kwa zinthu kumaloku ndi kuti kuyamba lero pamene president wa dziko lino alumbiritse ma ministers amene angowasankha kumene achina Alfred Kangata komanso azinzawo achina George Chaponda ndi achina Mwanamveka akalumbiritsidwa lero pa 8 ndi kuti zinthu zina zipitirira kufufuzidwa. Ndipo azafotokoza momwe apezera komanso momwe achitire step ina. Koma padakali pano ku Kamuzu Palace sikumalo kokhalikanso kamba kauve umene wachitika kumeneko. Ndipo malingana ndi momwe adafotokozera Adagamau afotokoza kunena kuti padakali pano Professor Afabira Muthalika sanachokebe ku nyumba yake ya ku Blantyre imene ndi private residence imene ndi nyumba yawo imene ili ku Blantyre. Ndipo padakali pano sadapitebe ku nyumba iliyonse ya boma kuti azikakhala. Ndipo akufotokoza kunena kuti amayembekezereka kuti akakhale ku nyumba za boma lero akangosiriza kulumbiritsa ma cabinet ministers amene asankhidwa. Komano zikuoneka zokayikitsa kuti president iyo akayamba kukhalako kumaloko kusanakonzedwe popeza kuti kuli zinthu zonyansa zambiri. Ndipo malingana ndi malamulo a dziko lino mwambo ngati uwu umayeneka uzichitikira ku nyumba yachifumu, koma malingana ndi momwe zinthu zilili zinthu zisizichitikira ku nyumba yachifumu monga ya Kamuzu Palace. Ndipo malingana ndi malipoti atayesa kuyimbiridwa yemwe anali chief staff ku nyumbazi zachifumu mu nthawi ya Dr. Lazarus McCaffrey Chakwera amene ndi a Prince Kaponda Ngaga adakana kuyankhulapo za nkhani ndipo sadayankheko fa atayimbiridwa samayankha ko yake. Komanso yemwe anali former director of State House Communications amene ndi Kent Mphepo nawonso adakana zoyikirapo kundemanga pa nkhani. Ndipo malingana ndi malipoti zikuonesanso kunena kuti nyumba za ku Blantyre Mangochi komanso ku Mzuzu nazo sizili bwino. Kotero pa nthawi ino Professor Afabira Muthalika ndi zokayikitsa ngati angakayambe kukhalako malowa asanakonzesedwe.
Koma chimene Amalawi akudikira pa nkhani imeneyi ndichonena kuti kodi nkhani yakusasamaliridwa kwa malowa anthu ayang'anire ndani, kodi yemwe akukhuzidwa ndi kulekerera kumeneku ndi ndani. Ndipo funso lina limene Amalawi akuyembekeza kuti ayankhidwe ndilona kuti ndi ndalama zochuluka bwanji zimene zikuyeneka kugwiritsidwa ntchito kuti apangenso restore kapena kuti abwenzerese zolakwika kapena zosayenera zimene zachitika ku nyumba zachifumuzi. Funso lina limene Amalawi akukhala nalo ndilona kuti izi zatheka bwanji m'manja mwa munthu yemwe adalumbirira pagulu kuti azateteza chuma cha boma ndi zonse zimene zili m'manja mwa boma. Izi zatheka bwanji? Koma padakali pano mayankho sanapezeke. Tikudikira zofufuza zimene zituluke pomwe anthu auzidwe kuti zimenezi zalekereredwa ndi munthu wakuti ndipo ndalama zimene zikuyenera kugwiritsidwa ntchito ndi mwakuti, ndipo ndi chifukwa chani yemwe adalumbira kuti azateteza chuma cha dziko lino sadachite moyenera. Well, wakondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani imene ndinakukonzerani. So choncho tikupempha ma comment pa nkhani monga mayionera kuti inuyo mutipo chani popeza katundu wa boma sanasamalidwe. Ande ndizachiziwikire kunena kuti izi zachitika chonchipa mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera, kamba kunena kuti mmene amakayendera amene asankhidwa kukhala oyang'anira nyumba za boma mu ulamuliro wa Profesa Afabira Mutharika apeza zinthu zotere kuti ena apeza makoma atalembedwa ndi manyi bibi kuchita smash bibi pakhoma, mawindo aswedwa ena, zinthu zochuluka sizili malo mwake, mapaipi ambiri ndosweka, mamita owerengera madzi nawonso akusowa sakupezeka, mipando sikupezeka, maseta ma TV ma decoders sizikupezeka. Sono zapitano kuti. So tidikira inu ndine kuti tione mene zithere. Kwa mu video ya mtsiku lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chira like koma subscribe kuti tenso upatsenani ma videos amene tikukonzerani pano pa Sama Vita YouTube channel. Bye.